saya nak jawab pada soalan yang Tuan Moderator bagi. Macam mana saya nak bahagikan masa nak hadapi dugaan dalam urusan antara keluarga dan NGO. Okey, dugaan memanglah setiap kali tak pernah berhentilah. Orang kata yang penting kita sabar, tabah dan banyakkan berdoa. Kita kena yakinlah, yakin pada Allah. Sebab saya yakin setiap dugaan yang Allah bagi tu ada sebab dia dan ada hikmah dia. Okay? Dan kita yang dibagi dugaan tu adalah insan-insan yang dipilih. Insan-insan yang Allah nak bagi ganjaran pahala lebih. Itu yang saya yakin. Dan kata nasihat ini pun adalah daripada seorang ustaz lah yang sama kerja dengan saya. Masa saya kerja dekat, saya kena dugaan, okey, daripada saya masuk Islam, lepas tu saya dapat dugaan daripada keluarga kan. Keluarga seolah-olah macam very different dengan Brother Zul, dia untung. Saya dengan Mrs. Samira lebih kurang sama. Cuma dia, family dia support lah. Tapi saya very much different. Saya memang tak di parent saya. Okay, lebih-lebih lagi father saya tak setuju. Dia Chinese, orang kata dulu zaman dulu Chinese educated memang halang 100%. Seolah-olah dia tak boleh terima sebab dia kata anak dia dah masuk Melayu, dah seolah-olah macam kehilangan anak. Dia tak nak kehilangan anak. So dia kalau boleh dia nak pujuk saya. Okay. Tapi saya tetap juga, macam saya cakap tadi, saya tetap juga dengan pendirian saya hadapi itu biasa tu kan, setiap mualaf dia akan melalui. Saya pun pernah melalui sebenarnya perasaan macam ni. Bila satu level tu kita akan emosi pada apa yang berlaku. Okey, saya hadapi dengan sabarlah. Sebab masa tu saya rapat dengan family saya. Kira anak manja. Okey. Tiba-tiba saya macam kehilangan nenek saya. Cuma yang betul-betul sokong belakang saya, nenek saya. Sebab saya dijaga oleh nenek saya, dibesarkan. And then from time to time, okay, dengan kehidupan saya yang susah, walaupun dah kahwin, sebab husband saya bukan daripada orang yang kaya. Saya still terima, orang kata pilih dia, jodoh saya. Okay, saya everything serah pada Allah. Daripada situ nenek saya bagi sokongan, and then orang kata brainwash pada father saya. After that, bila anak pertama, bolehlah terima saya sikit-sikit. Tapi dari situ saya tetap juga dengan diri saya akan daripada kehidupan saya yang susah, so saya will bring up everything, tunjuk pada father saya. Yang saya sebab dia kata first thing, husband saya dulu dia kerja guard. You know, father saya cakap apa? Husband you kerja guard ni seolah-olah macam anjing jaga tepi pintu. Demi Allah, the sentence benda ni husband saya tahu. Saya cakap. Dan dari situ saya bagi sokongan moral pada husband saya. Okay, we work together. And saya support kat dia. Saya support dia. Samping tu saya berdoa. Saya berdoa pada Allah. And then dugaan bagi saya, okay, itu biasa bagi saya. Sebab saya consider saya mu'alaf, memang ada dugaan. Memang Allah akan uji saya kau-kau. Tapi daripada segi usaha, rajin usaha, daripada susah, saya tetap juga usaha. I show a good result untuk parents saya. Daripada saya hidup susah, and then I bring up my children dengan saya hanya berbekalkan pendidikan SPM, setakat SPM saja. Saya boleh
orang kata sampai sekarang saya boleh orang kata bagi tutors ni pada anak saya. Cuma yang saya mampu. Okey. Lepas tu saya, yalah, parents saya, father saya macam tengok dari segi kebendaan. Dia memang tak pandang langsung pada husband saya, apatah lagi saya. Dia buang saya betul-betul. And then saya usaha, saya show a good result to my parents. Okay. And then I usaha sendiri. Dari dulu, masa dulu saya tak tahu ada bantuan. Dulu kita tak ada bantuan, tak ada bantuan MAIS, tak ada apa-apa. Bring up sendiri. Kalau susah pun, masa saya dibuang, saya adalah parents saya bagi, masa tu ada rantai semua. Saya korbankan, saya gadai demi keluarga. Saya tak malu cakap, saya korbankan, saya gadai benda tu untuk anak-anak saya. Saya pernah hidup susah, memang susah, kau susah. Bukan saya daripada keluarga, memang saya daripada keluarga senang, tapi lepas saya kembali pada Islam, memang saya from bottom, saya memang susah sangat-sangat. Okay. Then saya tunjuklah good result. And then dekat berkat doa, dan Allah tu ya bagi dugaan macam saya kata, and then Allah bagi something yang istimewa. Okay. And then show to my father, my parents, daripada susah, daripada tak ada, orang kata tak ada harta, tak ada kereta, tak ada rumah, kan? Alhamdulillah adalah kereta, ada rumah. Itu benda yang kita tunjuk, benda yang saya nak tunjuk pada parents saya. Dengan anak saya yang dah habis belajar, show, and then dia terbuka mata dia, and dia boleh accept. And then sekarang lagi dia bukan bukan saya nak cakap memburukkan dia. Bila kita ada show a good result, kita sebagai mualaf kita show good result to my family, my parents, dia buka mata dia. Dia memang jenis yang kebendaan. Memang macam itulah. Tapi macam yang Sister Emra kata, kita ni walaupun kita benda yang kita tak salah, kita diam saja. Especially to our parents, kita diam. And then parents saya, mother saya pernah cakap dengan aunty saya, antara ramai-ramai, dia kata saya seorang yang tak pernah menengking, tak pernah tinggi suara pada orang tua saya. Until now, I'm 49, saya tak pernah kurang ajar walaupun dia dah tak sama agama. Tapi untuk nak dakwahkan dia orang tu belum lagi lah. Tapi harap hari itu ada rakan ziarah, kawan saya yang juga AJK, pergi ziarah rumah sebelah, rupanya sebelah rumah mak saya. Tapi nampaklah macam ada sikap positif lah, sebab dia pun tengok saya berubah daripada baik, jadi baik kan. Jadi kehidupan pun senang sikit.